Ukai. Engka pai. Tapi kami nyebut bah kasai lah kelebat ge. Okey, temu pama. Pala di che. Di che. Hai, betemu baru enggau aku gawa ngulau kulu kile kulu kile. Temu Dek baru. dek anan musi ke tukey aku ngulau kulu kile. Nak mayuh gari tu sehari tu geng. Tek je. Tek maya yang mayuh, mayuh mana kapa kahap tek maya ni. Mimit sehari tu. Laban kemari dah mayuh gari. Utai ke gaga wat rumi ngut utai. Gilin minyak bisi utai anu hengkeh nya. Butur kait-kait baka bungai hanyai wai. Pandai betul ngaga utai. Petak kait tadi tu. Berakin. Buat runding ku tukey iya udu ngaga utai baka buah nyai nya. Nah nya. Nah. Anang ngachau nya. Kesal orang nya. Tu noh engkah upan. Chai gehinang. Lucu. Eh, tuan mi gahi eh ngadu gari. Ini ya. Okey geng, kita nyebut garik tu deh. Tembau. Okey geng, kita ke pembukaan dulu. Hai semua, selamat datang di channel YouTube Juliana Ambo. Nama berita kita hari itu, harap berita kita mana selalu gerai selalu. Amin. Terima kasih awak lepas dah nonton video tu. Stay tune terus out sampai ke ujung video enggau aku. Bak kapal tungkang kita masak-masak. Ah, nama apa awak kita sehari tu lagi neh? Hmm, jek kita minta ya. Okey, lanjut. Isi buah geng. Buah kasai. Uh, dia beri kawan laki ku. Ya, kawan Cina ya, bukan kupi, beri ya buah kasai. Uh. Oh, ayo. Hmm, hmm. Nama dia tu musim kasai kah? Nya geng, mayuh. Lebih sekilo tu. Terima kasih. Ngagai apek Cina dah meri buah kasai. Neh, bisa nak. Nah, nya nak. Terima kasih. Wow, besar-besar. Tu beli ku kemari ba Sungai Mirah nya. Okey lah. Kita besar. Nah. Nah, kami di rumah din bisi meh tapi empai mansau. Buah kasai. Aku ka nguji. Neh. Kehia ai. Ni lapa deh. Oh. Gemoy. Ah, uli kita ngadu ka. Ah, mesti jadi dulu. Mesti jadi dulu. Tepi ke dulu lagi ngadu ke. Kita nguji kita. Hmm. Gemoy. Bisa nama dia. Longan kristal. Bisa menyebut. Mata. Terima kasih, bos. Senyum-senyum baru ni. Tapi kami nyebut bah kasai lah kelebat ge. Okey, temu pama. Pala di ce. Di ce. Mantap min. Hmm. Hmm. Bungut. Manis. Cek. Hmm. Lunak. Hmm. Okey sis, boleh ya tu dua tangguaknya. Tambahan limau. Lalu limau ku sayau meda ya. Ana gai mai kita gila guna tu. Hmm. Okey. Ini aku ka ngumpul kasut. Kasut tu dah ada ni kasih. Semua kasut baru ni. Kan tu dah ada guna lagi. Buka pindah tempat. Ini aku pindah. Kang dia lah. Ini kasut tu ni. Tu je lah. Ah. Ngachau iya din. Ka buai ku, ka tunung ku. Lalu ninang asuh agi sayau ke nya deh ja lah engkeh. Okey geng, dah temu undang bai tadi. Cukup nak nyaman. Abang kapal aku singit ke. muai ai kin. Lama aku singit mungkin bai bisi batang. Meh singit ku tu. Bisi orang ka makai lah. Ko meh semut manuk kita eh. Nya. Ya ambil ambil ambil. Oh meh semut manuk kita ni bambai. Oh balak ngumbai. Mai. Mai. Ni mui tu nadai. Dia kalau Ini mah semua. Ingat tengok aku kemarin ingat tangku. Oh, dah ngumbai. Jadi sida iya makai sigi enda netap ba siti pinggai. Baik kin baik enda bikin nya meh main tulang kapal tu. Aku ka berapi ke timpai milih bawang tu dulu endang. Bawang bakung tinggal dua igi je. Tu lama bawang bakung tu deh. Muka tumbuh nya nya. Endur kambih. Nyadi bawang bakung tu kai aku meli beli tukey. Selalu ga aku meli tapi tu beli iya maya iya meli iya meli. Maya tuak rumi meli tuak rumi ga meli. Ti meli bawang bakung kai mih mimit. Amat mesti besai. Kadang-kadang jai diri nalih tu. Sayau ku meda. Aku lebih suka enti bawang tu ketu ambi angka nyingkau aja. Selalu ku ngaga bawang ketu. Nyamai agi. Ambi kita lalu nyingkau iya. Enda ibuh kita meleh-meleh mih akan mandu utai kita mandu utai kan besimpan. Keda bisi ga kalau ku beketu tapi tu beleh ku tu. Jampat kerja kita. Kita nyingkau-nyingkau lalu upai. Okey, tu mau tu tu bahu tu giga wayang. Ngiga nya nya gulai enggau bala bawang nya. Ka kopi dulu gin. Teh teh ke kopi. Eh teh ke kopi. Yuh. Teh ke kopi. Tu tu aku. Teh ke kopi, teh ke kopi, teh ke kopi. Kadang-kadang aku dulu bingung gin. Teh ke kopi, teh ke kopi. Lama aku pikir tu ketu je. Teh meh. Teh. Teh. Hari ke mai kopi. Hmm. Lama petang dulu. Teh. Aku mah makai roti tu lalu bisi keju. Sebedau kitai ngelanjut ke pengawa kitai behapi menu lauk aaa kitai ngirup ke seput dulu geng. Ngirup ai teh tauka kupi enggau siti aaa biskut aaa gitu. Haa tu nyamai kuih tu. Tu mayuh bungkus aja cukup lah. Aku udah kira cit aku suka tu. Iya bisi asai masin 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 mimit. Nya meh nya. Emm. Emm. Ngiga ngaga jam taim kedeh taim kedeh empu baru ni tah. Hmm? Ngaga jam taim kedeh empu. Aku sudah nak jadi tukey. Pia ya bahu ku nemu. Ketika aku tu nadai baik dia tanya deh betayem betayem. Jadi tukey tulih ketua kau. Mai pula dia satu bulan pula pula. Nai. Lama amat. Iya lah masa bank. Oh. Berapa lagi? Berapa lah? Ai ko. Dia besai mimit lah. Minta bapak anak dua tu lah. Mimpi pandaknya. Baik pandak seludup ke dek meh. Pengamun lah. Dia dah nyeludup ku tak aku. Minta bapak anak. Lagi masak. Tadi aku ka babi geng. Peda aku bahau nadai ge da bahu ada. Nama pagah kami makai neh. Sedangkan tubuh dua tu. Eh. Salah endur. Ba dia bahau. Salah endur meh ku ditu. Tu. Ba gudang. Hello. Itu cicak ini. Cicak. Makai. Apa? Cuma hati. Aku tenang. Setengah awak berapa ya. Iya, mungkin ya. Jadi aku kan ambil sekung tadi. Tadi udah dua kung. Dua kung setengah tadi, jadi kurang setengah kung. Tiga. Bisa koi singki geng, tapi nak kuat lama. Ai ya kan. Ah, tapi ku jarang anak stylenya, aku nak style tu. Ah, ya beketuk. Mimit dak ge ai. Cara aku lah. Aku berapa tukar ke kering. Ah, cun. Nanti berau lah, nanti beraunya kering. Ambil lagi ai, beraunya lemik, mimit lagi ai. Baka biasa sis, kita udah habis dah, habis bet bayi. Nah, jadi kita kena nya. Okay, kita tanggal kasih. Aku sigi berapa nak periuk tu, geng. Jadi kita ngikut aku hari ujuk eh hari pun hari start mula ngaga konten suba. Baka patut geng aku sigi nang berapa kena tu. Nak periuk tu. Sloppy. Okay, geng, jadi aku kan nak kari kemari. Jadi kari tu sengaja aku panduk dulu. Laban saya aku ketau. Panduk aku duduk kat minyak. Sorry pada lemai tapi aku nak makan ya. Pagi sikit baru aku makan ya. Nak nemu lah. Penyawa aku nanti lalu empat kari lain lah saya. Nanti udah semalam dengan tanya kita barunya aku ke pekat. Jadi tok kari tanpa santan. Kena tu air ni kan. Lebih dah kalau pekat tok kari ni dengan santan. Tapi ya pekat. Nah. Okey geng, jadi kari kita dah ready. Kita tangkup, kita tepuk bakar bat out. Steady geng, asyik kita pun udah gesek. Nah, jadi kita ngirau ya. Jadi kita berapa kena periuk atau muruh mesti digirau. Sampai nak berkerayak serta nak lengkap. Nanti kita nak periuk karan, rice cooker. Ha, ni buah, ni buah, ni buat kawak-kawak betul. Labannya nak mudah berkerayak asyik. Jadi tu agak cara lama. Jujur aku dah. Yang main asyik depan dua nak periuk tu, periuk lama tu, periuk lama tu. Lama periuk tu dah. Tu periuk beli mak aku. Baik ku kita. Bisik ngau sila di tu besar, kalau besar. Cun tu. Okey. Kita nuduang ya. Kita ikat naik ya, geng. Kita nak api aja awak diri ada yang. Sengit ya boleh. Okey. Kita ngantik berapa minit? Ya, mansau. 2000 years later. Okey, geng, jadi buka merak saya tu. Wah, ni rasa kita dah mansau, geng. Ya, kenyak aku kama ya. Mana? Ni rasa kita tu dah mansau. Kita padam api ya. Ya, asyik kita dah ready, lawak pun dah ready. Okey, geng, asal aku nangkap dulu video kita untuk kesari tu, untuk konten kita untuk kesari tu. Udah beliat tentang bau tai, geng. Lalu saya terima kasih ya ngagai kita dia selalu ngikut aku walaupun video sampai ke ujung video. Aku minta ampun. Nanti semua mayuh orang dalam konten-konten aku, laban aku lagi ngena kamera telefon ngagak konten. Gitu. Hai, bertemu baru aku gawak ngulau kulu kile kulu kile. Temu baru. Dek anan musi ketuke aku ngulau kulu kile. Oh, dia Dia anan ngawak ya, oh, dia anan ngawak, oh, dia anan musi kia. Okay, bye. Bye bye. Lu baru nyari ural. Okey, geng, bye bye. Buat dulu aku. Bertemu baru. Bertemu baru kita balik video ni konten. Bye.